Porque cuando caes al suelo todos te darán por muerte. Y que se le ocurre un pendejo va a quererme reclamar. Eso no vuelva a pasar, porque aquí yo sigo al frente sin problemas en mi mente. Otros que no ni duermen porque la jugaron mal y quisieron aprovechar una cabala ni un 20. Todo fue por la avaricia, mejor dicho por la envidia. Con razón siempre veía que se me arrimaban más y me decían que iban a estar y que yo muy bien les caía.